dapat may manginutan para sa karahayan kang kagabsan. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. Good morning, Miyerkules. It's Mama Mary Day. Mahal na inang Santa Maria po, our Mother of Perpetual Help. Pasalamat kita kay Mama Mary. May novena po, taod-taod alas 5:15 hapon sa DCGB. Sa paghampang niya tukan kaaldawon, ang mahal na amang Diyos dapat permitang ipigpaenot sa gabos. Mantang sa nagkukumplean yung ngunyan, ang pagbati mi happy birthday! Programa ng Tingog kan Banwaan. Mina-imbitar na sabayan manindo kami sagkod 10:30. Mantang kamo diyan sibot na sa trabaho or naghanda na kan pangudtuhan. Kumustaan barkada niya tong taxi drivers, bus drivers, grab drivers diyan sa Bicol International Airport. So grupo ni Sir Edwin Ala. Maray na aga Sir Edwin. Kumusta ka mo? Pati naman ang listeners niya tong security guards. Saan man ka mo nakapuwesto. So dyan baga sa Starbucks sa SM. Maray na aga. Me gusta mi así, me gusta mi así, me gusta mi así. Kumusta ka mo dyan sa Catanduanes? Ecstasy. Kam sur, kam norte, sorsogon. Masbate. Ecstasy. Magiging katabang sa pagpresentar kang programa ang Mega Force. Pading Jomar sa 1st District, Pading Al sa 2nd District. 3rd District, ang samuyang Chief Reporter, kumpadreng Jimmy Nazalita. Si Kap Janet na Lurilla, maray na aga tabi. Si Madam Janet na Lurilla, nasa Department of Agriculture na pala nini. Si Ma'am Janet, napasyar digdi kaso hapon. Long time daw si Ma'am Janet. Kaso hapon, nagkahilingan kami digdi sa istasyon. Good morning man dyan sa Premier Distrito Canalbay. Nadadangog kita sa Premier Distrito. Lalong-lalo na po dyan sa Tabaco, sa paagikan Sister FM Station Midjan. Sa FM Band, ang 106.9 WGB FM. Good morning dyan sa Indo, sa 1st District. Diyan sa Men and Women, tabi kan Sister Station Midyan sa 106.9 WGB FM sa pangenot ni SM Dex Velez. Huha! Siyempre, yaon dyan na si Tatabes Elvis Precisely. Sa luwas, yaon pa dyan si Angel Mustaza, si Joshua Bino, as in si Karen Nicole Alang.
Manibela si Henry Mata sa Master Control ang kapartner kong unyan. Tatanems Flora para po sa broadcast kan DCGB sa traditional radio. Region wide sa newsroom. Busy ang pag sumadakan istorya lokal, national, international. Tanganing maibuga tulos yan sa radyo. Pati naman po sa internet, yung samuyang social media portal. Ang gabos na yan sa supervision ni News Director Mardila. Yaon dyan man, Sinda Angel o kaya si Jen Matthew Balyaran, asin si Madam Shaleron. Katabang pa si Jimos Barrios. Mantang sabayan kitang nahihiling sa internet. Kung sa radyo nadadangog kita sa radyo Bicol wide, sa internet nahihiling kita nadadangog worldwide. An sa tuya dyan nakapartner si Jerome Nico Martinez. Ako mapuan sa indong magiging kasarabay sabay. Check. 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingugan Banwaan. Si Pio Fernandez sa Tingugan Banwaan. Ang sa kuyang numero tabi sa cellphone. Kung gusto nindo man na magpaabot nin informasyon, magpartisipar, kung muyaman nindo tabi or kung nagdadarangog man kamo, paramdam lamang 0942-670-1195. That's 0942-670-1195. And sa Globe 09660730-115. Yan, 09660730-115 sa Globe. May istorya kita tulos dyan sa luwas. Aramon ta ang bit-bit na informasyon ni kumpadreng Jimmy Nasalita. DCGB On the Spot Report. Isihuntan detalyos. Chief Jimmy, kumpadre, good morning. Please go ahead. Yes, salamat pa rin. Maray na aga sa mga parantabay. Yaong kita mo yan, digdi sa compound kan Camp Captain Salvador House yan. Digdi sa Barangay Santa Cruz, Ligao City. Sa laog kan compound kan Albay PPO. Dahil ang launching mo yan kan kadiwa ng Pangulo. May MOA signing between PNP, PRO 5, Department of Agriculture, tapos RFO 5, Regional Field Unit 5. Yun. tapos NIA Regional Office 5, the National Irrigation Administration, and APAW. Alas 10 poon, kaya naghahalat-halat kita tabi pa sa programa o kaya pagpuon kan launching sin programa ang isa sa gibungon yan digdi sa laog kan Albay PPO. Pero yaon na digdi pa mga manibaybang mga panyenda, mga gulayon, mga produkto gikan sa mga farmers nyato digdi sa palibot kan 3rd district, sa mga produkto kana mga mahigos na mga farmers habang day pa so mga opisyal ta naga-konferensya pa sa Rapidi, makihapot-hapot kita digdi sa mga paratyenda. Tiya, good morning. Live po ito sa radyo sa DCGB. Sa saan ka muali na lugar? Libon po. Libon. Produktong libon ini. Ano yung paninda mo? Taan ngaran, sukang durat. Ang sukang durat? Bicol version po ito ng pinakurat. Anong gusto sabi yun? Gari. Baka pag natatadurat. Okay, sir, kang tig-ibom yung suka na yan, naghanap kami kipangaran. Ang Bicol, tiganap na yung Bicol word. Kilig. Oo, ngunyan, nag-apot ako sa ibang mga probinsya kang Bicol, wala po palang kitang word na kilig. Tagalog yan, kilig. Opo. So sabi, di kitang Bicol word, sabi kang sarong barkada ko, sabi niya, ano mangyayari nagpaparanap ng pakilig-kilig, durang ka na nga, duraton ka. Durat na sa naning ginaran nito. Ano ko, di, durat na lang. Yan ang origin. Common sa gabos na probinsya kang Bicol, ang durat, same meaning. Nagkatawan ko ngunyan bagong meaning ang durat.
fun-loving. Mhm. Malso mo na pagkaduratan no. Malso minimal. Gikan sa inining kuan ini. Sukang tuba po yan. Ato ba sa nyog sa nyog. Spice up na. Innovate na din duman. Maharang-harang ini. Gurano man sa rong botilya. Ang 375 ml, 125 po. May 375 ml, 175. 125. Okay na. Sa mga puro pansit, sa mga prito-prito, remate na. Ano nga, chicharon. Ano pa mga paninda man yung iba? Agi po kaming chili garlic. Crunchy po ang garlic kayo ni tsaka ang chili. Gurano Bako man po ini paste. Iba ini sa paste. 85 lang. Di affordable. So, anong pangarap po nito? Ako po si Jericho Sigara, Mrs. ni Gina Lynn. Anong organisasyon ka mo sa Libon? Kuan po, JGS Food Products po kami, pero ang brand name kayo is puro Chico's. Chicos. Okay, so ano masabi ninyo sa programang Pigalansar ngunyan kan gobyerno? Ay, dako lang tao bang po yan sa mga nagpapunta lang mga magnegosyo na po-promote mi ang sa mga produkto. Nakakamotibar man pati dagdag sa indong isperso hanap buhay. Opo. Tama po. Thank you sir, thank you. So, iyan sa para tienda digdi pade may lungganisa 1 taon 1 utop ini ginubatan ini sigurado. Ginubatan lungganisa. Ning ligi lungganisa makiyapot na kita. Kumusta ang lungganisa sigurado na? 800 po per kilo. Dikra? 800. 800 ang kilo? Di matindi kaya mahalan orek. Opo, tapos mga Ricardo pa po na pig. Halo. Pero dahil man ka man nadidipisilan pag kuang kan taga-gadakul ba problema bagang ngunyan so karne kan oreg mahalo nun pagkatapos kikulang-kulang lagang karne. Tama, kumusta? Okay man po, basta per kilo po ang barakalan. Pero po pag per pedaso, medyo nalulugi din po. Di kiluhan pala ini. So mga ma-expect din nung mabakal sa indungon yan, mga pulis. Iyo po. Ito na sa kampo, laog ka mo kan kampo. Sige, anong pangalan nito? Emily Carreño po. Emily Carreño, kan baruan kan kita. Opo. Okay, so yan tabi pa din. Yan. Mga prutas, kay meto, mga pananom na mga fruit bearing trees, yaon digdi, mga produktong batag, suwa, kadakol digdi pa din. So yan ang sitwasyon ngo niya digdi sa Laugan na Albay PPO. Tapos na mga chief of police yaraon digdi and nasa conference pa duman sa Laugan na opisina ni PD and taon-taon maarabot naman sa mga kapartner agency kan programang ining kadiwa ng Pangulo. This press open na yan sa public taon-taon, kumpadreng Jimmy. Ano? Diyan anday ko pa masimbag pa de kung open ini sa public o pang pulis lang ini. Yan. Sige. Daramon tatawag pag nakahuro niya to si PNP Provincial Director Julius Anyonevo. Roger. Yan tabi pa de sa to yung mga dagdag na impormasyon ali digdi sa lawag kan na Camp Albay PPO Camp Captain Salvador Hausian del Rosario digdi sa Barangay Santa Cruz, Ligao City. Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat Chief Jimmy. DZGB On the Spot Report. Si Pading Jimmy Nasalita ang nagdagdag kan informasyon. DZGB On the Spot Report. Diyan po sa Albay PPO. DZGB On the Spot Report. Yan, kadiwa ng Pangulo. Ang pinaghalata makaabot mandig di tatanem siyong 20 pesos na kada kilo kan bagas. Duman sa Visayas, pinagpuno na po yan na i-roll out kan gobyerno. 20 pesos kada kilo. Ang mamundo sa naman ginibo na nga ni kan gobyerno sa ispersos. Kung ano-ano na naman na diferensyan inang paduman ng tatanim sa napapaanong tanan sa daw ang Pilipinas. Ginibo na sa esfuerzos o yan na, nag-testing na 20 pesos kada kilong maray na klaseng bagas. Para hanapan naman ng negatibong istorya. Kanda ipa na ilulusot iyan. Para muda sa gobyerno, kan igwa ng pigpupunan. Kung ano-ano na naman na negativity. Ang tagal na kang Pilipinas. Papatsali ay sukang durat.
Nako daw, bawal yan. Suka yan sa mga babae. Pwede yan ibenta sa bugtong. Maray na agad yan sa may Mater Salutis College Seminary. Yan, 132 na household ang nagdadangog. Mabuhay ka dyan sa sipik tabi sa Daraga. Good morning 0645. Diyan sa may Mater Salutis College Seminary sa Sipi, Daraga, Albay. Ayun. Maray na aga. Siyempre, diyan man kay Tia Leti and Louis Vibar. Diyan sa Sagpon, Barangay 4. Diyos marhay na aldaw tabi sa Indo. Yan, at least mga second district ini ha. Good morning. Greet mo kami, Kulanag family sa EMS Barrio 1. Yan ang problema sa Pinoy, puro reklamo at iyon na nga niin. Ayo, kadak lang kay ni second district ha. Good morning. Sabi ni Kaloy Andes Loria sa mga taga segundo distrito kan Albay, Kamalig, Rapo-Rapo, Nito, Daraga, Ligaspi, good morning. Yan. And sabi ni Kaloy, day mawaranin paglaom. Tibaad lamang ngaya paladon bilang congressman, maka-introducir ngaya kita nin change of mindset. Yung paradigm shift baga tatanems na puro na sana ipig-aasa sa kandidato, sa politiko, solicit, hagad ayuda. Dahil ngaya mapupwedeng perming arog kaan because ang mga politiko, ang mga kandidato, iguaning kasagkuran man ang resources. Pag naubos na tatanim sa resources, tapos yaon sa mga konstituente sa parehong mindset, mahagad nga kita duman, mahagad sin. Yaon na so, tentasyonin, korupsyon. Nganing may pang-sustenir. Now, dapat makahali dyan, sabi ni Kaloy Andes Loria. Dapat makahali dyan. I-empower, magkaigoning real change of mindset, i-empower ang komunidad, individually and as a community, na maresolberan ang mga problema through legislation, i-empower ang komunidad sa paagikan pagdangog kan sarong representante. Ano ang problema? Taaro kayo ni permi ka mong nag-asa sa gobyerno, permi naghagad. Paano nga yung hanap buhay? Paano nga kulang? Now, pagkatapos na magkadarangog iyan, ma-encraft na ning legislasyones na mapakusog po kan man lain-lain na sektores kan sosyudad, dayo baga ng trabaho kan congressman, maglehislar ning mga leyes to address the problems of the community, tanganing ma-empower so tawo, igwa na makatundog na ning sadiri, day na magparapanulisit, day na magparapanghagad, tan pagparasolisit, pagparapanghagad, itutulak kaan sa limit so kandidato, itutulak sa limit sa politiko. Pag naubos na sa diring kwarta tatanim sa politiko, ano na? Kurakot na. Tao to sa mga konstituente siya, sige haragan, tapag dahi tinawan, dahi mingay ka iboto. Makahali na sa araw ka na sistema, makahali na sa araw ka na stigma, sabi ni Kaloy Andes Loria. Through empowerment. Paano ma-empower? Dangugon. Kamu anigwaning poder, kamu anigwaning kunyan, kumbaga, kamu ang pinaghalian kan wisdom kung anong layes na dapat nagibon sa Kongreso. Tanganing maresolberan ang problema kan manlailay na sektores. Bakong so kung anong naisipan kan sarong ilihidong politiko. Yan, kumbaga demand-driven. That's real change, sabi ni Kaloy Andes Loria. Mari na ngaya, sabay na, sa segundo distrito kan Albay. Morning. Kaloy Andes Loria. Numero 2 iyan sa balota sa Congressman 2nd District Tabi. Morning Tabi sa Indo dyan. Huha! Ibaga tatanim sino, yan na 20 pesos na kilo kan bagas. Pigpa para idaw kan tao, pigpa para ulukan, pigdulo so presidente. Ibaga ata na. Dahil lamang makanigar ka ng iba, pigdudulo-dulo. Hain mga iso panuga mong 20 pesos. Hain mga iso
kuan mo sus Mario Josep naman. Ngunya na iguan ng 20 pesos na kilo kan bagas kung ano-ano na naman na negativity difference ang piga para kunyan, piga para i-impute imbis bagang ma-encourage sa tao, matabangan, ma-embolden magkaigwaning halangkaw na positivity mindset dahil ta perming salungat sa programa kan gobyerno Mario Josep dahil ta maintindihan. Sir Dudes, good morning tabi. Good morning, Papa P. Opo. Kung ako politiko, kaya ako magparatarap. Pag ako lang gana, gibuong ko na, so dapat gibuon. Kaya na pag ang dakol ng mga niya, kesyo nga yan, uli, gigibuong ko, so kaya nagigibo kang ano yan. Sigurado mo sana, pag yan natin nailiri yan pag-eleksyon, iliyon ta. Tayo man ang mga gibukaan. Okay. Iyon na, sir. Yung masana tayo, okay. Thank you. Yan, tabi ano? Gusta me así, Sige. gusta me así, me gusta me así, me gusta me. Tibad lamang mag-spread out iyan na 20 pesos. Ikukunyan da yan from Visayas, ikukunyan na sa manlaylain pang lugar sa Pilipinas, ipapawagas na iyan. Si la conoces te gusta. Ginibuhan, inisipan kan gobyerno, paano ini? Kaya daw, yan baga, nagte-testing na, 20 pesos, maray na klaseng bagas. NFA. Así, me gusta me. Ini po, tamang-tama baga Tata Nems na report ni Pading Jimmy su Kadiwa sa Campo Ola, dyan sa Albay PPO. Sulong gani sa mahal na, 800 pesos kada kilo. Ta talagang processed na yan eh. Mahal yan, tamahal su karning urig. Uni ang inda kung paano ini. Ilingon mo, ang presyo kan buhay na urig, duman sa nag-ataman, tigapod na farm gate, barato. Okay. Gustong sabihin, pag barato ko ta na duman sa source, pag abot ko ta duman sa merkado, sa saod, hababa man ko ta ng presyo. Pero hilingon nindo, so gobyerno, naghagad na ning tabang sa, parang sa NBI yata yun pati sa DA, so Department of Agriculture, tasindaan ni Gokaanin, responsibilidad ang Department of Agriculture. Ang problema, Tata Nems, somewhere along the way, pagbakal duman sa mga paratinda ning buhay na orig, barato. Somewhere along the way, bago makaabot duman sa paratin na sa saod, igwanin minapatong ning halangkaw na presyo. Kaya ang resulta, ang biktima, primerong biktima, su mga paratin na sa saod, Tata Nems. Tas siyempre mahal ng babakalunin da And the ultimate victim is kitang konsumidores. Dumanda nakukontrol kan gobyerno sa supply chain coming from pagluwas na sa farm gate, pasiring sa bunuan, pasiring duman sa merkado publiko. Diyan ang problema. Igwa dumaning switch kan yan na bina-open kang switch nin talabaw na patong sa presyo somewhere along the way bago makaabot dyan sa saudan. Kaya helpless ang gobyerno. Gura ano ng kilo mo yan kang karning ulig. Papa Charlie, good morning tabi. Hello, Papa Charlie. Hello, good morning, Papa P. Yes, sir. Yes, totoo yan. Kasi ako nga may backyard. Ang nagataman man ako ready. Nagpaugbon man ako. Pero along the way, nag-stop na ako. Palugi ning maray promero sa feeds. Pangalawa, yung middleman. Pangatlo, ang mangyayari, may mga linyada sila. Linya ganito, linya ganyan. Ang nagpauso niyan, middleman. Yan, linya 8 na yaon, ang presyo kada kilo. Linya 7 o ng kilo. Yes. Yung mga linya, yung mga linya-linyang yan, dyan na didiskwido, ining kaming mga paraataman. Mamundo nga di ka mo mga paraataman, barato ang bakal sa Indo. True. Tapos duman sa merkado sa Saudan, mahalo na sukar ni, kaya somewhere along the way ang problema bako sa Indo. Ang totoo lang, ang kumikita dito, yung retailer ng feeds,
plus si middleman, Yan. plus yung nagpa-tracking. Oh, yan. Iyon na siguro ta. Diyan ni na switch. So halang ka na patong. Yes, kaya kaming mga backyard farming lang, wala na kami, patay na kami. Talagang totally stop ko muna. Plus may nakausap man akong malaking farm. Ganito din ang problema niya, tapos sasabayan pa ng ASF. Yan. Pinundo niya. Iyo. Correct. So, what is the possibility, Papa Chari, ta ikaya nasa arog ka ka na endeavor? Is there a possibility na kamo na mismo buno, magdirekta na idiretso na duman sa saudan sa mga suki manindong paratsinda? Dahil ako kasi digdi papapi sa baryo kasi, biga benta ko na ini digdi sa parabuno sa baryo. Pero same pa rin nakalinyada pa rin siya eh. Yan na nga ni. Diba? Kasi inuso na nung mga middleman yung linyada. Ngayon, diskarte mo na lang kung lalaban ka o hindi o mag-fix kilo ka. Pag ano yung kilo, doon ka. Grabe ang manipulas. Ini somewhere else along the way talaga. Ini mga middleman ano? Yes, kaya I don't know kung anong nangyayari sa gobyerno or sabihin na natin, direct to the point, inutil na ang agriculture. Sa totoo, in a sense, inutil because nadi-detect nila yun pero they can't do anything about it. Alam nila yan, kasi monitor nila yan. Pero ang tanong ko, may protection ba kaming small farming papunta hanggang doon sa taas? Iyo. Aram mo, Papa Charlie, na-imagine ko na kamong mga nag-aataman plus suduman sa end consumers, iyo ang biktimang gulpi. Talagang malaking problema kasi unang-una, mas lalo yung nandoon sa market. Dito sa baryo kasi, hindi nabababa yung parabakal eh. Dito na mismo sa baryo may nababakal na kami. Mas less. For example, kung doon is ang 300 plus, dito makukuha mo lang ng 200 something. Oo, mas barato. Kaya namamatay yung market doon mismo sa sentro. Yan. Ay, naku talagang. Pero tama siguro, Papa Charlie, so sa tuyang analisasyon, somewhere along the way, duman mina-switch ng gulping patong. Yes, pero ang gagawin ng gobyerno nito, para sa akin dahil nandito din ako sa industry ito, ang i-monitor unang-una, paano mapugulan, alion yan ng mga middle something na yan, paano yan ang gobyerno mag-help sa amin na pupunta dito ang gobyerno, o meron kang ganito, meron kang ganyan, direkta na mong pagbili sa amin at kami na ang bahala. Good. Walang ganun eh. Daing arog ka yan. Wara. Oo. Kaya kadakulan digdi sa muya, nagpundo talaga. Hindi naman kami tinamaan ng ASF, pero kadakol nagpundo. Because of that system na linya-linya kan mga middleman na yan. Yes, plus yan mga tracking. Ang gagawin ng middleman kasi iikot yan sa baryo. O dadaanan na namin, pick upin na namin kasi may ganito kaming biyahe. Pagpunta dito ngayon, si middleman pala yun, hindi pala yun si dadaan daw yung truck. Stop ako. Nako. Kumbaga sinda, tubong lugaw. Tubong lugaw, laway lang eh. Kami talagang isipin mo, mga laki ng madaling araw, pagpupuyatan mo, mabahugon mo, mabakal kipids, nakakaltasan pa si sweldo mo kasi napupunta doon. Meron may times na sige, pipilitin mo pa maglo-loan ka. Ano nang gagawin mo? Di stop mo muna. Then ang ititira sa'yo, linya-linya, barat. Doon sila kumikita sa linyada. Linya ganito, baba ng presyo. Linya ganito, sumobra ka sa linyang ganito. Halimbawa, ang 80 lang dapat, magganitong kilo na, hahataw na yung pababa. Paano ka? Sinda ang nagdeterminar ng todo. Yes, sinda. Yeah. Yung mga middleman, faktora, lahat. Yes, fakturador. Kaya para sa akin, ibalik yung sistema na nag-ataman ka ng urig dyan, wala nang linyada, okay na rin. Sabihin na natin, pakialaman pa rin yung presyo ng feeds, kontrolin din ng gobyerno para everybody happy. Kasi kami mismo na nasa ground na nag-aataman para makakaong kamong urig. Correct. Diba? So kapinuunan, biktima. So end user, biktima. End to end ang problema. So middle, so sa tahaw, hayahay. Hayahay. Kaya ang gusto mo magtipid, muya mo magkarne, magbakal ka na lang, magko-commercial ako ng konti, magbakal ka lang ng Nor Cubes, may karne ka na. Alam niya. Diba? Even sa mga karinderya, do you think pinakuluan pa yan na baboy? No, Nor Cubes na yan, ang sabaw nila. Tama, no? Oo.
Nako. Iyo sige Ganon. ganon talaga. Aram mo Papa Charlie, medyo naugma ko ta na vindicate sa kuya man na simple man na pag-analisar kan sitwasyon. Oo, totoo yan. Totoo yan. Actually, pahali na ako, pasiring na ako sa office. Nabanggit mo yan, nag-standby muna ako. Sabi ko, makol ako. Di ako nakatios na di ako mag-call. Mag-share ako. Kasi ito yung experience ko eh. Kaya ngayon, itingnan mo, yung kulungan ko, Tenga. ngayong bodega. Marios. O sige Papa Charlie, bata mapa-opisina ka pang lalaki ka. Kaya nag-share lang ako kasi experience ko para marinig ng mga nasa gobyerno o kung sino man ang karapat-dapat na mag-action nito. Dahil magbungog-bungugan. Sige po, sige. Thank you. Yeah, salamat. Thank you. Si Papa Charlie Aike. So that's true. Yun eh. Somewhere along the way, doon ang grabe. And alam na kan gobyerno yan. In fact, nagkuha na nga ni sina sa NBI ka na yata. NBI yata yung pinagtap din daw kung anong enforcement agency na imbestigaran along the way. Duman ang switch na gulpi kan patong ng presyo. Kaya kung nahilingon ta, ang biktima, so mga hog raisers, duman sa farm, and so pinakapuro naman, dulo sa dulo. So, yaon dyan na papasa-pasa ng kamot kayan, duman ng hayahay ang grabing ko niyan, patong kang presyo. Nako naman, Totoo po ba na magataas ng singil ang alay ko this April bill? Aram nindo tabi, fluctuating permit tabi yan. Ikwanta na yan, itanong ta na sa isip yan na fluctuating talaga yan na presyo kan kuryente kada kilowatt hour because kunyan so pigbabakaran maninda ni na kuryente iyo manan taas baba depende po sa demand yan arog po yan kan ha o naku nakasubra kita sa tuyang time check time check muna kita then halawig ang parada oras Pilipinas alas 9:38. An oras hatod sa Indokal. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Ang orgulyong congressman, lalo kan mga Bicolano. Bagong liderato, bago naman. Sa bago may kauswagan. Sa bago may asenso yan. Sa bago kong Jill Bongalon. An para tukdo na hinahangaan. May humilding puso na may inadalan. Kasurog lalo kakasaraditan. Si attorney kong Jill Bongalon. Bagong pag-asa, bagong liderato, bagong Premier Distrito. Iboto Congressman Jill Bongalon, numero 1 sa balota. Sino walang bayad ng korupsyon? Si Ping! Buo ang loob. Walang gato. Balik natin sa Senado, Senator Ping Lacson. Senator Ping Lacson, number 33 sa balota. This political advertisement is paid for by supporters of Ping Lacson. Ginebra, San Miguel. Gin is in. Gin to win. Gin's Tanalo sa One Ginebra Nation. Promo runs from March 15 to July 31, 2025 for DOH FDA CFRR permit number 0017 series of 2025. Drink responsibly. Tuhod, siko, baywa, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Walkathon o marathon man yan, kayang-kaya with strong joints. Siyempre, posible yan through proper diet, regular exercise at araw-araw na pag-inom ng artrisin. Ito ay may dietary supplement na may tulong proteksyon mula sa undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane. Ang undenatured type 2 collagen ay natural na
Nutrition na nagpapatibay sa kasukasuan, habang ang methosulfonomethane naman ay clinically used for arthritis. Kapag pinagsama ang dalawang sangkap na ito ay isang powerhouse nutrition for healthier joints, bawas pananakit pa at dagdag mobility sa kasukasuan. Mabibili ang Artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Serbisyong may puso, Serbisyong Giselle Salceda. Angat ang lahat sa Pulangi. Iboto. Number 3 sa balota. Giselle Salceda for mayor. Giselle Salceda, kayo ang bida, angat ang lahat ng bayan. Serbisyong Giselle Salceda ang kailangan. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala. Ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpo City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piudaran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Board member Glenn Casuya. Siyang katuwang kanmasa, Glenn Casuya na kita. Makatawong serbisyo, infrastruktura, turismo, segundo distrito, Kasuya. Ang board member niya to, Kasuya. Maasahan ta, Kasuya. Makatawo, makachos, yan si Glenn Casuya, Glenn Casuya. Ng Cap o Celio ng Ginebra Products at i-claim ang price sa partner outlets. Runs from March 15 to July 31 per DOH FDA CFRR permit number 0017 series of 2025. Drink responsibly. Gin is in! Gin to win! Gin's Tanalo sa One Ginebra Nation. Promo runs from March 15 to July 31, 2025 for DOH FDA CFRR permit number 0017 series of 2025. Drink responsibly. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa. Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa.
Jaime Fabregas po. At Manoy Wilbert Lee po. Para sa murang pagkain, siyak na trabaho, sapat na kita, libreng gamot at libreng pagpapagamot. Muling iboto, number 88, Agri Party List sa balota. Agree tayo dyan, Manoy. Dito na tayo sa party list na tunay na nagtatrabaho. Iboto, number 88, Agri Party List, muling itanim sa Kongreso. Iboto, Agri Party List, number 88 sa balota. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Joy Salceda. Pide ko siya mataong serbisyo sa edukasyon at turismo. Maging sa salud, seniors, women's at youth. Albay, mahal ko yan si Diday ko. Diday, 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 Diday ko. Iboto si Diday Ko para vice-gobernador, numero 3 sa balota. This political advertisement is paid for by Ralph Atienza, Manila Clean Fuel Corporation, Quezon City. Vince Baltazar na Vince Baltazar, liter salamat sa imo. Matinabang mabuot, Vince Baltazar, madali mong ranihan. Madali mong ranihan, iyan si Vince Baltazar, para sa kabataan. Makadiyos na tao na konsehal, siya hobin pa na konsehal. Vince Baltazar na, Vince o ikan na, Vince Baltazar na, Iboto, numero 4 sa balota, Vince Baltazar, para konsehal. Sino walang bayad ng korupsyon? Si Ping! Aking naputasan! Buo ang loob, walang tao. Ibalik natin sa Senado, Senator Ping Lacson. Senator Ping Lacson, number 33 sa balota. This political advertisement is paid for by supporters of Ping Lacson. Hisham Ismail, Hisham Ismail, para sa bagong Legazpi. Hisham Ismail always, Hisham Ismail, Hisham Ismail, para sa bagong Legazpi. Yeah, check this out. Ismail always. Hisham Ismail sa Legazpi, bagay talagang maging yorme. May asenso para sa gabos na Ligaspeño, sararo kita. Ismail, always na ansyuda, dapat mag-ugma kay Hisham Ismail na kita. Ismail na kita, is what Ismail na kita. Smile always. Para Mayor kan Syudad nin Legazpi, Kap Hisham Ismail, numero 2 sa balota. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Check, 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB.
Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. DZGB On the Spot Report. Diretso kita kan istorya dyan sa luwas. Diyan kita kay Karen. Karen, good morning. Go ahead. Yes, thank you, Tabi Sir Pio. Big pa prioridad na kan gobyerno provincial kan Albay sa mga oras na ining maibaba na tulos ang payroll buda sa sweldo kan gabos na mga taga-kapitolyo sa aldaw na ini. Iyan matapos na kasuhapon, Tabi Sir Pio, sa sesyon. Guminibo dangan inaprobara na kan sangguniang panlalawigan ng Albay ang resolusyon na magbubugtag kay Governor Glenda Bungaw bilang official ng signatory sa anuman ang mga fiscal matters o dokumentos kan gobyerno probinsyal. Sa mga oras na initabi, Sir Pio, disinaan mga personalis kan sanggunian sa pag-forward kan resolution sa opisina kan tulong local finance committee na iyo ang provincial treasurer, accountant, budget office, asin provincial planning, tangani tauwanan nin signal an bangko na ibaba na ang mga sweldo kan gabos na mga empleyado digdi, pati susweldo kan mga kinatawan na nagpaparaharalat na dahil tanahol bagatabi ni Sir Pio ki Uro Alawig na aldaw dahil sa kambyadang nangyari sa posisyon digdi sa provincial, kung kaya dahil ta igwanan in mga kinakaipuan na dokumentos, approval, ubas-bas kan mga local finance committee, pwedeng may sweldo na ang mga taga-kapitolyo sa aldaw na ini. Di kompalan mamumundaga na ang sweldo kan mga taga-kapitolyo matapos na otorisarana kan sangguniang panlalawigan si Gobernador Glenda Bungaw na ayon maging signatory sa mga transaksyones lalo na sa mga bangko tanganing marilis na susweldo. Tabi Sir Pio. Di ngunya na baka ngunya na aldaw makarelease na na sweldo. Yes, Tabi Sir Pio, kumpirmado yan. Tatiga asikaso na tabi ngunyan, go signal na sa nakan na local finance committee ang kaipuan duman sa bangko para igwan ng sweldo ang gabos. Roger. Maiba kita Karen tabi kaso hapon sabi may ipinasar na resolusyon si kinatawan Vince Baltasar III na minahagad na punduhon mo na so panibagong imposisyon kang parking fee sa Bicol International Airport over? Actually, Tabi Sir Pio, bako man po si kinatawan Vince Baltasar, nagpuon kayan. Si kinatawan Melissa Abada sa Armidillatan Committee on Ways and Means. And actually, sa napag-araman ko, joint committee Tabi ni Sir Pio, kan Committee on Transportation. Ngunyan, tama ito Sir Pio, na i-report na iyan, tigtawan na ng gani na kagadan suka-up na temporar yung isuspindir mo na itong implementasyon ninda. Paulit-ulit na tigtataram digdi, kasusupgan ngayon iyan, takulo na ngayang feedback na namamati kita digdi, na apektado na ang mga nagpapyarahe. Iyo, di si kinatawan Melissa Abadeza, Attorney Melissa Abadeza, so nag-spearhead kaan and iba itong joint committee. Pigahagad sa CAAP, Civil Aviation Authority of the Philippines na suspendiron man na iyan. Yes po, Sir Pio. And actually, sa pag-follow up sa Sangguniang Secretariat, tiga proseso na ngunyan itong resolusyon na itauna itong ngunyan na aldaw sa CAAP dahil tabi, Sir Pio, sa Biyernes sa oras na alas 11, magkakaigwanan ng committee hearing and Committee on Transportation, kaibanan ang CAAP dyan. Iyo, tama. Kaya, babantayan tayo sa Biyernes kung ano ana lado kan duwang ini lalo na ang kaap tuman sa isyung ito. Roger, sige, that's good tabi Karen at least igwa na ning move so sanggunian na i-report mo na nga niyan na resolusyon na minahagad sa kaap na pinjentehon mo naan. Roger, ang tabi Sir Pio. Okay, sige. Karen Ala, DZGB News. Thank you so much, Karen. Hala dyan sa Kapitolyo Provincial. Mayan tatanim sa pag-abalan man unat tibaad kung sarupad dyan, ha? So, manahmiento lamang kang airport na ining mga security guards dyan sa gate, buda duman sa may pintuan mismo na. Pero de los ubos, i-brief man lamang na maging so, accommodating baga. Bako itong sugarin nagbabantay sindaning military camp. Dahil lamang nag-urulok tatanim na-experience moan. Ako nagkapirang beses na dyan nagpapasiring sa
BIA, may pigatod kitang mga amigo, kung ano, garbagaso, ang feeling mo, naglalaog ka sa military camp. Uy, dyan sa airport, baka may nagdadawong dyan. Paki-brief lamang ang mga naka-duty dyan na security guards. Pwede los ubos, ano na. Paano kita makakakrear ka aning atmosphere ning magayon ang albay? Ana, ang pagunan nyo, so naglalaog baga sa, kami ni, BIA kami! International airport ini, kamu mga pasero, siguro nga mga bago ang kamo digdi. Ibaga tatanim sa no. Alam, sir, good morning. Smiling face lamang. Tanganing mga pasero na eh. Sir, good morning. Regular check lang tabi. Mga pakonsuelo baga, very accommodating. Pero kada bes na minalaw kita dyan, mga yaon sa gate, parang military ka pang pigbabantayan. Madam Rose, good morning. Good morning. Tama ka jumping kan sarong aldaw naghatod ako kan son-in-law me. Ang naging ko niya, di magayunon sa view kan mayon. Mapa-retrato man sa mga aki, at souvenir man lamang na mabalik sa abroad ko ako. Tinaraman kami kang guard. Ano nga ka mo dyan? Nahilig mo duman baga sa may ATM, di may gayang baga ang view duman. Sabi, ano nga ka mo dyan? Sabi ko, mapapicture lang ka mo. Dali-on nga nilo tabawal dyan. Tapos sabi ko, may bangko po magadigdi sa tubahan ka ni ATM, pwede magtukaw. So ano ba ang baga dumala bangkong parel? Opo. Dahil nga bawal nga dyan tukawan. Ang hapot ko, aanhon niya nindo na bangko. Okay. Dahil kami mahalap. Sa ginibo mi, pinahali kami, nagduman kami sa may parking lot, baga, duman sa pagkalaong. Nagtukaw kami sa awot, duman kami nagtukaw ta. Maski sa roda, isindat na lang available na mahalatan kan. Sa mga view mong baga kan aeroplano pataas, mahiling ang mga aki. Duman niya ka mo maghalap sa waiting area, ara mo kung saan, duman mismo sa tubangan kan Bigs. Ano ang gisipuhan mo duman sa tubangan kan Bigs? Na mahiling kami kan pagtaas kan aeroplano, mahalat kami duman. So sabi ko, kain ang bangko lamang digdi. Itindi ako sa parking ini sa may parking area. Ikaw pa man lugar. Sige mo maglaglamay sila sa salit na mga boromangko, na mga view kan aeroplanong mataas sa may mayon volcano. Pero may kami pigubugaw kang gwardiya, humari daa. Sa ikami maduman. Madam Rose, ano? Sarong punto iyan. Another point is, papaano so sa indang manera kan pagpahali sa indong ka-courteous ba? Ma'am, good morning. Medyo nasago lang po. Makikian lamang. Bako, papaano sa manera? Papaano? Dahil at tawa mo lang. Ano nga ginigibo nindo diyan? Tawag ko ka nga dyan. Natataya nga mo diyan. Garo baga so pag-iling? Pagkaroon niya ako, sabi ko ay, siguro niya ako, taga-kulon ang pulis, may VIP naman na maabot. At dalawang business na kami kain magibuhan, na pag may mga VIP masakay, papakarali kami gabos na naghahalap duman na mapahali man pasahero me. Garo baga, tapos iyan, pagpapahali. Tapos, karugatan niya ako, tapag laog mo lang, pero may lamay sa laog, nadaing mahiling kang naka-smile lang na saro. Pero lang din naka-smile, sa sarong barkada mi na talaga nag-asikaso sa muna taganaga. Para mo madam. Pero niya po ini mga matitibayo na, pati mga babayi na mga nagbabarantay. I don't know kung tama ang pag-isip ko. Nagari ang paghiling sa to na minalaw dyan sa airport. Gari so, unin na mga mga nalik ngaya. Kami ngaya mga bagkado. Araw pa ang naglaw sa isip ko. Bakit man mag-aaral daw yaong ito sa airport? Ako mag-aaral daw na hilintahan mo na yun na mayo na pati lawas kan mayo na hiling mo. Tapos naglalayog sa aeroplano, pataas. Puto na sa partido. Kuno, arin na naman daw ito mabalik. Pero nga ako, kasi so may gwardiya dyan na siga-siga. Paglaong pa lang nagmumorotor sila. Una mo, hilingon ka na, garo may kriminal ka. Garo ka kriminal. Iyo, sabi ko, ano ba ining airport na ini? Ay, sabi ko, magayonan niya ako, ang view kan mayon, pero niya ako, tagaroon niya ako umamos unon, ang mga marauton ang pandukan mga ibang nasa laog digdi. Yan, ko, pero yan, masabat na naman si kami kay Jang. Kasukan saro,
naghahatod kami, nagsasabat kami. Imong kaya na ba ako? Ay, sus Maria. O sige tabi, Madam. Mamanggo, tayo. So, kung pwede lang, mag-iagman sila maski saday-saday na tukawan duman sa may awot na talagang pwedeng tukawan kan. Ang mga senior baga kami naghahalap. Di kami pagtuhog naman sa may atubangan kambing, di mga mabakal. Maghalat lang kami kung paano maglayok. So, aeroplano pa na. Palamang ako nakakasakay aeroplano. Sige, Madam Rose. Thank you. Okay. Ang point digdi is, yung decorum tatanems, di manner lamang. Gari baga ang minalawag sa isip ko, ang pagiling sa to, mga mga dali naman, stricto ang taga nita, kami nga mga taga digdi, Bicol International Airport, gwardiya kami digdi. Pero, yung mga tatanems, ano? So, nananadiyuton kita eh. Paglaog pa sa ng paglaog, ang hiling sa ino, sugaro ka so, ito baga, sir, good morning. Welcome to Bicol International Airport. Ma-check lang po kami, sir, and enjoy your trip, ha? Arog lamang kaan, pero gari ba pag-abot mo dyan, hindi naman sa mga nalim kami, ang mga maurang digde, kami mga bantay, International Airport digde. So, ito si Madam Rose, so, testimonya niya. Paano sumanera kang pagpali sa Indo? At, iba sa pagpali, kung bawal sa sarong lugar, sir, good morning, pasensya na po ta. Medyo security risk ang area ini, dumampo kita sa kuhaan. So, may kasabihan baga tatanems na sa maray na hururon, nahuhuros ang kalson. Ay, nako, Inda, mabareta na muna si Jen. Baka kung saan pa mag-abot ano ro. Yes, sabi ko, International Report tayong management dyan. Pakibrief ang mga gwardiya na magbago man lamang kan decorum na bako itong sa paghiling sa samuya na mga garibaga panibago nakapakalaog pa sa airport. Ege, mabilta ang programa. Pay! Ang sabi baga ni May, sarusan ng party list ang bubotohan niya. Anak ko Bicol Party List number 131. Uragon man talaga si May mo. Isi nga man baga na iyo man ang bubotohan ko. Anak ko Bicol Party List 131 sa baluta. Uyugon mo an Pay? Parareho palan kita. Yan man ang iboboto mi. 131, ako Bicol Party List. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurog pa. Number 131 sa balota. Arangkada Banwa. Arangkada, solusyon sa problema, sa traffic at basura. May makaskas na desisyon, pag-igwang kalamidad, mga serbisyong medikal, sa nutrisyon, asin, salud, libreng bulong at check-up, sa mga daraganyo. Nga na po na ni Mayor, Awin Baldo, makusog pa, sa iyang esposa, Lalbaldo malalaoman, sa bunwa ang daraga, kay Lalbaldo na, kay Lalbaldo kita, papakusugon at arangkada. Manay Laila de Lima po, para sa ML Party List. Kung nagtutubod ka mo na ang hustisya, dahil dapat nagpapabor sa mayaman o makapangyarihan, kaiba nindo ang ML Party List. Number 6. Sa balota. Political advertisement paid for ML Party List and my friends of ML Party List. LTG for 146 Epifanio de Los Santos Avenue, Makati City. Figaro. Birit na sana, kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60 ml at 120 ml sa mga pangunahing butikan nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Radyo Balagon ka ito. DCGB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Oras 6 minutos pasado alas 10. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras.
Ikinaadit kang National Bureau of Investigation o NBI ang pagkakadakop sa sarong Chinese national sa Intramuros, Manila dahilan sa pag-espiya. Sigun kay NBI Director Jaime Santiago, makaadit ini dahil nadakop na may nag-espiya harani sa opisina kan Commission on Elections nagkapirang simana na sana bago ang eleksyon. Alagad habo man ngunang kumpirmaron kang NBI kung may direktang kinaraman ini sa eleksyon. Sinabi ni NBI Director asin spokesperson Attorney Ferdinand Lavin na halatan mo na ninda ang resulta kang investigasyon sa mga gamit na nakumpiskar sa sospek. Sa irarom kang lay, bawal ang paggamit ng International Mobile Subscriber Identity o ang ipigaapod na IMSI catcher na nakakadakop ni mga text messages lalo na kung bako uman autorisado. Mahampang sa reklamong espionage ang nadakop na dayuhan mantang makikipagkoordinar ang NBI sa COMELEC sa pigigibong investigasyon. Yan ang pangalas 10 na bareta hali sa Newsbase. Ini po si Jenny Balyaran, Marina Aga. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga binasunod. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadango ang pinaka-ring bareta, oras-oras sa DZGB. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos at 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas o tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One Superfood at MHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Syudad kan Legazpi, si Consi J. Pili, handang magserbi. Con si J. Pili, dedikadong servidor si J. Pili, tinatabangan niya gabo si J. Pili, para sa Legazpi nyo si J. Pili, serbisyong na matanos. Con si J. Pili, handang magserbi. Con si J. Pili, handang magserbi. Tuhod, siko, baywang, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang Artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Huwag baliwalain ang kirot na nararamdaman sa tuhod. Baka hindi lang yan joint pain, kundi sintomas ng arthritis. With proper diet and exercise, uminom ng Artrisin. Ang Artrisin ay undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane supplement na maaaring makatulong protektahan ang kasukasuan. Ito ay may antioxidant
antioxidant at anti-inflammatory properties na tumutulong labanan ang epekto ng arthritis tulad ng pananakit ng kasukasuan, pagkasira ng buto at limitadong paggalaw. Sa tulong ng Artrisin, maaring mas tumibay ang cartilage, ligaments, tendons at synovial fluid na bumubuo sa kasukasuan, mas flexible gumalaw, kayang-kaya maglakad o mag-jogging. Mabibili ang Artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Orgulyong congressman, lalo kan mga Bicolano. Bagong liderato, bago naman. Sa bago may kauswagan, sa bago may asenso yan. Sa bago kong Jill Bongalon, an para tukdo na hinahangaan. May humilding puso na may inadalan. Kasurog lalo kakasaraditan, si attorney kong Jill Bongalon. Bagong pag-asa, bagong liderato, bagong Premier Distrito. Iboto Congressman Jill Bongalon, numero 1 sa balota. Isa lang aking isinisigaw, James Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, James Coffee Mix. Gusto ko ang 7-in-1, may spirulina, ganoderma, agaricus mushroom at Korean ginseng. Saka pa, gusto ko 5-in-1, no sucrose added. Take it from me, at OKK Andrew E. Isa lang aking isinisigaw, James Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, James Coffee Mix. Ito ang aking plan sa life. Check, 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. DCGB On the Spot Report. Good morning, Pading Jomar. Thanks for waiting. Go ahead. Salamat pa rin, Pio. Good morning sa mga parantabay. Sa dagdag na bareta, nasa pag-coordinar ngunyan ang Tabaco City Disaster Risk Reduction Management Office sa manaylaing na ahensya kan gobyerno. May koneksyon sa preparasyon ka nasabing opisina sa paglaog sa sindang area of responsibility sa AGA kan maritime procession ni ina. Parte yan kan pay tourism na nakatalaan na punan sa AGA. Ini ang kinumpirmar sa DCGB News ni Mr. Gel Mulato, takapagdaram kang Tabaco CDR Remo, kapag sabi na mga alas 10 ang pagkaaga, maagi digdi sa tangod kan Tabaco City ang maritime procession ni Nuestra Señora de Salvacion, asin magkakaiga-igwanin pagbabalyo sa lunadan, hali duman sa mga bangka na hali pa sa Huruan, Tiwi, Albay. Ibabalyo ini sa Navy ship digdi sa tangod kan Pier kan Syudad kan Tabaco para darahon dyan sa Legazpi City matapos na mag-aging una sa Rapu-Rapu. Sinabi ni Mulato na dahilan malaog sa area of responsibility kan Tabaco ang nasabing maritime procession, kinakaipon na preparado man ang syudad sa araw kaining mga aktibidad. Kung kaya nakikipag-coordinar siya sa Philippine Ports Authority, sa Philippine Navy and sa Philippine Coast Guard para sa mga kinakaipuan man na counterpart na aksyon na kaipuan na gibungong konsiderare mo para sa nasabing aktibidad. Sa basado pa ni Pio sa schedule na ipinaluwas kang simbahang Katolika, partikularmente kang Uruan Church, digdi sa Banwaan kan Tiwi, ang aktibidad magpupuon alas 6:30 ang pagkaaga sa paginin sarong banal na misa duman sa Uruan, sa may pier kang Uruan. Then after that, magkakaiguanin motorcade. Actually, ang misa palaan sa Huruan Church mismo, 6:30 ang aga. Then magkakaiguanin motorcade pasiring sa Sugod Pier, duman man lang yan sa Tiwi. Pagkatapos kan motorcade, ibabalyo sa bangka animahin ni Nuestra Señora de la Salvacion, alas 8 ang pagkaaga, maritime procession na yan, hali sa Sugod Pier, Tantiwi, pasiring sa Tabaco Port. Pagkabot sa Tabaco Port, alas 10 ang pagkaaga, ang estimated na oras, ibabalyo ini sa Navy ship
dangan mapasiring na dyan sa syudad kan Legazpi via Rapu-Rapu para naman iyan sa arrival and welcome at Legazpi Port foot procession to Sawangan Park na alas 4 ang pagkahapon, nasusundan ng Banal na Misa alas 5 ang pagkahapon. Roger. Sa aga sa Sawangan Park diyan sa syudad kan Legazpi. Sigun kay mula to, mas marain na preparado sinda, maski nangani day man talaga mababa digdi sa pier sa syudad kan Tabaco ang imahen kundi magkakaigwasan na ning pag-transfer kini sa ibang bangka o sa Navy ship dahilan ta piglala oman ang kadakol-dakol na mga deboto ni Nuestra Señora de Salvacion na maarabang digdi sa baybayon kan syudad kan Tabaco. Roger. Yan pa rin ang mga dagdag na bareta. Jomar Bien, DCGB. Salamat, kumpadre Jomar. Mientras tanto, diyan kita kay Pading Alarmario. DZGB On the Spot Report. Kumpadring what's happening man, good morning. Salamat Pade, good morning. Ikinakaugma kan mga autoridad na dosing aldaw na sana bago ang eleksyon. Alagad konsideradong matrangkilo ang pasyo din kan Legazpi City, lalong-lalo na digdi sa southern part. Ini ada feedback na nakabot sa tuya alis sa mga autoridad, lalo na sa lado kan PNP, na apisar kan sa indang padagos man na pag-monitor, nakani na dahil malusutan kung igwaman ng mga may maraot na plano, may relasyon sa nagraning eleksyon. Itig papangapunan sa naman kan mga autoridad na sana yaon ang padagos na kooperasyon kan publiko, dahil makaugmang maray pag-isipon na 12 dias na sana bago ang eleksyon, alagad dainin mga darakulang o antuan incident na pwedeng ikaadit kan publiko, apera kan sirinti kan politika, alagad dahil minaabot sa punto na nagkakaigwanin mas malalang sitwasyon. Ayan ang padagos man na pigapangapunan kan mga autoridad na sana duro-diretso ini sagkod na matapos ang eleksyon sa Mayo 12. Roger. Yan pa pa na informasyon at di Southern Park kan Legazpi, Alarmario, DCGB. Thank you so much, Pading Al. Kaso nakaaging aldaw, nakahurong ko man si MVP, si Mayor Vic Perete, nagadalagan giraray, alkalde. Tango niya, ang alkalde baga si Mayor John G. Si Mayor John G, nadalagan man as Vice Mayor kan Daraga. Si Mayor Vic, nalalaban man ngunyan sa pagka-alkalde giraray sa Daraga. Saro sa mga, sa paglibot-libot ta dyan sa Daraga, so agrangay kan mga saradit na negosyantes, yan na mga saradit na sari-sari stores, mga turot sinda, so nagbubuhay-buhay man baga sa barangay. Ngunyan, nakahurong ko si Mayor Vicaan, ansaro sa iyang plataforma na nagugustuhan tatanems kan mga saradit na negosyante. Ini so talagang, kumbaga, nagpupuon, saradit na sari-sari store, tindahan, buro bangkete na, dainan ning buwis mo na yan tabi tatanems. Although aram tabaga, ang taxes, iyon ang lifeblood kan sa akan sarong gobyerno, lokal na gobyerno o nasyonal na gobyerno. Pero kinakaipuhan na konsideraron mo man so ability to pay kan sa imong pinag-impunderan ning buwis. Kaya ang sabi ni Mayor Vic na tama ini na konsideraron ta so ability to pay. Tayo ning mga saradit na sari-sari store na yan, nagpupuon pa man sa na yan patalubuon. Imbis na tuungukon, patalubuon ang hanap buhay. Tanganing magdakuda sinda, mag-asenso, dispres na sa naman, maimpunir man sa gobyerno, kung so necessary, so tama man na buwis. Pero ining saradit na naghihingo haman on a day-to-day basis, sabi ni Mayor Vic, atamanon ta iyan, tabangan tang kultibaron na magtalubo sinda, magkusog ang negosyo, daingo na ning buwis. Ata, minadiling siyang 20 pesos, 30 pesos an aldaw. Sanggatos 200 an aldaw. Nga saro-sari store baga yan sa mga tindahan. Ano man ka nang, kunya kung bubuwisan mo pang pali o palabaw.
na imbes na makatabang iyan sa pagtalubo kan komunidad, sa pagikan pagtalubo magkan sa indang negosyo, masarado na sana gutom sa pamilya. Kaya sabi ni Mayor Vic, dai pwede. Dapat ilibrean sa buwis. Ining mga saradit na ining mga negosyantes, mga turot-tyendahan na yan sa mga barangay. Tanganing abay pa daw tumalubo. Pag nagtalubo na, na-establi na, siyempre sa gobyerno, igwa naman ng diretso na magbuwis naman ng tama sa naman. Tadyan baga sa, kunyan, sa element of taxation is, dapat ang taxation mo bakong confiscatory. Ang sa imong pagbubuwis, bakong arbitrary, bakong confiscatory. You have to consider the ability to pay kan taxpayer. Now, ang sabi ni Mayor Vic, kumungayan sa kuyang administrasyon na nagmamakulog, bakong nangkukulog. Yan, nagmamakulog. Ay, pigga ko kunyan ang tao, pigga ataman, patalubuon ang mga sarbit na nagpupuon-puon masa na magnegosyo na dyan man nagkukuanin dit na hanap buhay. Kaya sabi ni Mayor Vic, ilibrita yan sa buwis. Pag-adalan siyempre yan kan sanggunian kung igwa na siyempre aning level na ibubugtak kumbaga taan kabos bagang mga taxing system minaagi iyan sa sanggunian ngapit na panahon pag halimbawa arog na kanan sa imong annual income man kan sa imong sari-sari store pwede nang magbuwis so munisipyo so tama pero ining saraditunon sa naman ng mga yan na mga sari store sa barangay na nagbubuhay-buhay man on a day-to-day basis day na yan pagbuwisan tabangan na magtalubo tanganing uro abante man sa pagbuhay-buhay kaya libre po yan kamo mga saradit na paratinda dyan sa kunyan sa daraga isipo ka pinagkuan yan saruin sa plataforma di gobyerno ni MVP Marina sa biyaheng progresibo Marina sa biyaheng progreso MVP Mayor Vic Perete mga kuan yan na sa mga tiendahan mga saradit-sadit at tiendahan sa barangay iyon tabian na programa ni Mayor Vic Perete. DZGB On the Spot Report. Sarong report pa si Joshua Bino. Joshua, good morning. Please go ahead. Yes, good morning, Tabi Serpio. Good morning sa mga parantabay. Dakulang onra digdi sa Satuya sa probinsya Kana Albay ang duwang estudyante Tabi Serpio na parehong top-notchers pag-abot sa April 2025 licensure examination for midwives. Ang duwang estudyante ini top 2 si Gabriel Antonio Bertos, estudyante kan Ago Medical and Educational Center, Bicol Christian College of Medicine o AMEC DCCM. As in top 5 palit man siya po sa parehong eskwelahan si Angela May Almoguera Mascarillas. Yan, tatawan nga ni guide aning rekonosimento. Gari may testimonial yata dyan sa kay Dr. Ago. Tama katabi ang Sir kung kaya ang DCGB nyo sa ang katang niya na pagkaaga digdi sa U&M building. Yan. Kana nasabing eskwelahan na digdi nakapusta sa Washington Drive. Iyo. Para naimbitaran man kita digdi sa mangyayaring testimonial and recognition ceremony para sa mga board passers and top-notchers halit sa nasabi ng eskwelahan. Ano pa daw dyan si Mike Delarama? Kung yaon dyan, in kaso. Gary Kwan, na absent ko yan. May tiglakaw na importante. Taraman mong di ako maka-atindir. Iyo. Si Dr. Ago mapasiring to dyan. Si Dr. Ago. Na. Si Yao na Serpio. Duman sa inutanta, so nagupo na programa. Yes. And ang sabi, bilang taga-taonin recognition digdi sa duwang estudyante ini. Good. May cash incentive man. Yan. Na itatao si Dr. Ago. Tapos baga, pang-inspirar lamang digdi sa duwang estudyante ta talagang nagtailing man. Kan sa indang tibay. At kasarabay sabi yung mag-exam sa bilog ng mga estudyante for midwives sa bilog sa Pilipinas. And dadakulang bagay na halid digdi sa tuya ang duwa sa mga top-notchers na ini kung kaya sarong pagpapailing sigun kay Dr. Ago na halidig sa tuya talagang kahit ang makapag-producer ng mga kumbaga matitibay na mga midwives study sa tiyo. Yan, good. Top 1 and top 5 ha? Talaga naman. Top 2 and top 5. And top 5. Ago Medical and Educational Center midwifery exams. Midwifery exams.
Congratulations. Iyo tadi Sir Pio na Di, pinagkatutukan ugmahon si Primay ng doktora. Iyo. All smiles ka dyan. Sige. Talented ang estudyante. Sige. Kaya tadi Sir Pio na pinagtutukan niya ito kunya na pagkaaga, Diyos Pabino, DCGB. Thank you so much, Joshua. Day maghali, tulos na masunod ang samuyang News Director Mardela. And dyan na hapon tatanam yung ating forum live sa DCGB AM and sa Facebook. Baka day kitang Bicol Target ano ta 2 to 5 ito. Magayon iyan na tawan taning dalan maedukar ang publiko sa mga dapat na madangog dato hali sa mga nagakandidato. 2 to 5 PM po yan. DCGB AM and DCGB News Online, pati naman po sa DCGB YouTube. Salamat day maghali. Tulos na masunod si News Direct Mardela. Ako man po si Pio Fernandez. Sa indong nadangog ang programang Tingog kan Banwaan. Salamat kan sa indong pag-antabay. Abangan ang masunod na programa.